Wasya witũ vinya witũ. Wasya witũ vinya witũ. Mũndũ waithya ndola. Mũndũ wathi mbũlũlũ. My friend, nĩnaithisye, naithya. Na yu twova na tũvisi stories ya tu amwe twovie na twethiwa. Sasa nũnonie mũsee ũla watũtandĩkie. Nena pastor. Ũla watũtandĩkie mbaya mbaya. Nena pastor. Na, yeah, koguo na, ye naithisye. Na kĩla natũnengete makaa. Ĩ, makaa. Makaa no, netele makaa makwa. Netele makaa makwa. Makaa makwa no netelete. Manondo mekũmbikia. Manondo mekũmbikia. Karibuni. Ese manosi, twatianie o kienyeji, kienyeji. Wĩ o ũsu kana? Wĩ o ũsu twatianie o kienyeji, kienyeji. Lakini si ũsu na hiyo, sa after nyingi. By the way, maũndũ manaĩ maseo. By the way, Kitui Mbusiani, thank you so, so much. Kitui Mbusiani, thank you so much. Weekend twĩ kũu. Na nĩnosie namba sya tata. Sya kathei. Ya mũndũme nosie ya mũngĩ. Justus. Oh, Justus. Justus. Lo, lo, lo. Matavila sana. Lakini ndika vile utembea na fisi. I swear, ndika utembea na mafisi. Yaani, ona mata manatu indi. Yeah. Aya, yeah. Twendete ba. Mbona nenda kitu vinja. Mbona unaendelea? Eh? Bara, ni maisha tu, by the way. Ni maisha, ni maisha. Mpaka nakomana na auntie waku. Unachoma. Alipenda vanillas. Na wavuozo namba. Wavuozo. Ame wanituma air ticket. Na wacha meki. Na mwe, twekele. Aya, tuma mtu isala na kuonga lozia maziwa. Wena tala the Green Up, wena tala chao. Wavuozo namba bado. Green Up nozio. Wazie namba ya, anaitwa Pauline, eh? Pauline. Pauline. Nalikana Pauline, ũla watũtea avu. Wavuozo namba ya Pauline. Oh, nalikana i Pauline. Yaani, ana ndovuta. Na wavuozo namba. Na tuo, kuma vutu no, okay, imwe, imwe straight. No. Twasela Masaku. Masaku twa Kitio Vita. Twa Kitio Vita, imwe, imwe. Twa Kitio Vita. Lakini masino twa avi some fun. No way. I think tuikachome. Tuikechome ngaliko ya na ngaliko ĩno. Karibuni sana, nĩ kana tũkwatene mwĩthukĩĩsye mĩtambonĩ ya Athiani FM. Yeah. Bet na wĩkwatĩwa kana weekend yaku ya ũtema na ithoka. Thank you so much. Onthe ma Mbusiani tũnethĩe kwĩna tũkienyeji sawa sawa. Safi. Na twethĩa kana kya woni mwĩthukĩĩsya kĩsese kĩ kya Athiani FM. Asanteni sana, sana, sana. Twĩ nguma. Na tena mũthokya ĩndĩ mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kĩtindo. Eko nenda tũkĩma Mbusiani matũmine na by the way, Peggy nasomie na ĩthe wa Diana. Wũmĩĩsyo. Wũmĩĩsyo. Ndekũvitha mwĩkalo wa ĩthe wa Diana na ndĩsĩ wĩna aũme maana ata ũitwe. Tondũ we ndwĩ vo mbee. You know what, mami? Masi no wĩsĩ ni so romantic. Tyo wĩsĩ. No, it's not even about romantic. I mean being romantic. Yeah. Nona ila yaĩ kwĩtha wĩ caring. Yeah. Nũndũ wa isu ndwĩ yo nĩngĩ tyo. Nĩw'o ũndũ ndo masawa. Nĩngũtithya sho. Bayo nĩngwĩnũka. Nĩngwĩnũka. Masi nĩngwĩnũka. Eka ngũelesye. Tulisema tuambiane ukweli hii mwaka. Ka tuambiane ukweli. Sema. Uno nĩ wa wĩmbĩa, me just miss my boys. I want to go out with them. Yu ketha ndikwona vandũ inya kwĩkana. Ũkũlikĩla. You see, you see, mbonye we, you don't care about the mother. You care about chao, isiana. Nũwe, punikenganĩte kanene toguo. Ah, we unenete ũvũngũ nũndũ ĩ. Kĩveti kyakwa kĩmbĩa twĩ ndũũ. Nĩ naku kana wĩ nakyo? Nĩ nake twĩ ndũũ. Ti kũla kũtwaana. Masi pe kĩno wandavisye. Wandavisye atĩ. Ĩ ndũũ nĩyo mata. Mbee wa mũtwaano. Mbee wa mũtwaano. Mũtwaano no ũthele. Wendo no ũthele. Lakini ĩ ndũũ yendee. Ĩ ndũũ nĩyo ĩlo mũkwatĩlĩĩla. Kũu mwĩ ndũũ. Yeah, mingi numĩtwe na nake ũyu. Ti ũyu. Eh? Nĩwe yu ũnenete nake wa mũthya. Ĩ, twonana nake wa mũthya ti ũyu. Ndwengũni masi ũmanye nĩ. Wendo naye kana no. Simon akuna afterwards, eh? Ehe. We know. Nakwambia kweli. Baby. Baby, ti wa, Nona kwanza kamene vu wana ndatika siana ata? Ene simu yako ile, ene kwanza, baby. Baby nanake 12 minutes ago. Yeah. We? Anyway. Nĩ mapasta maingĩ. Bako na mapasta. Ese mũno kĩna twasya ĩw'o nake tomelie ngalĩ ndũndĩ. Ambia ũu. Ambia tu alikĩte nesa. Mbĩlwa vau ndere wewa. Ndere, mwĩlo ndũndũ yotuka. Tũvikie kwĩsĩla kwa Facebook, Athiani FM hyphen wasya witũ vinya witũ. Comment, like, and we subscribe katika ĩla yĩtwa YouTube itũ Athiani FM. Tũatĩĩe pia kwĩsĩla wa Twitter handle, ĩla nĩ @AthianiFM. Kwĩsĩla Instagram, Athiani FM Kenya. Na by the way, ũkenda kũtwona live, ye. Twĩ live. Twĩ live, by the way. Twĩ live. Twĩna kaboi kaseo mũno maketawa Sam. Yeah. Our ICT man. Our ICT man, Sam. Yeah. Sam. Yo. Sam, we. Yeah. Nĩwĩsĩ Kĩkamba? Ĩĩ, nĩwĩsĩ Kĩkamba. Sam. Nini? Kwa nini? Kwa nini? Wĩtawa ata Sam? Nĩtawa Samuel wa Kitana. Samuel wa Kitana. Samuel wa Kitana umĩte va? Nye. Kwenyu ĩ va? Va. As in home. Yani va, va, va. Yani ushago. Tio va, Kangundo. Kangundo. Masako. Sũsũ waku etawa ata? Shosho? Shosho? Etawa, hata nimesahau. Na Ilovi. Na Ilovi. Ilovi ĩkalaa va? Hapa tu Nairobi tu. Wapi? Hapa Nairobi tu. Aya, Sam. Karibu Ngong, karibu Ngong. Oh, kumbe ni majirani yetu. Karen. Ni jirani, si jirani yetu, okay, Karen, Karen. Karen. Ah, wewe ni wa Karen? Yes, wa Karen. Kwa hiyo jirani yetu. Yes. Sam, are you single? Very single. Kabisa. What? Akina Benjo Veronica, asu single, eh? Yeah. Kwa tuma manzi ala single. Ve Benjo Veronica. Catherine Mutheu single. Catherine Mutheu. Ehe, ũsu number 2. Ile ĩsaibu Kizito. Frida Mweni Muthosi. Frida Mweni Muthosi. Tunakutafutia wale single ladies. For now, kazi yangu ni camera, wacha ni focus kwa camera. Yeah. Hautaki mtu? Hiyo kwa hizo, ah? Kawina goma. Anyway, thank you, Sam. Ai, Sam nĩ mwĩta mosi ate kwenda. Ndenda mosi by three. Na together, tukamumbanise. Kana nĩ matikila kwa tukamumbanise haraka haraka. Tukamumbanise. Lakini tukupanga we, tukoze kienyeji. Karibuni sana, nimefikia ni kana tukwatianie mpaka mwendo wa saa 1 wĩoo. Yeah. Ĩtwatia kũkuombe kama kawaida tũkakwathĩte maũndũ maseo maseo ala tũkũmbanĩsye. Chuki ya ũmũnthĩ mwana chengo nĩ kana mashabiki maendee na ũsũanĩa. Yeah. Shabiki ũmwe atwĩte, enda tũmũtetheesye ena mwaka o ũmwe mũtwaanonĩ. Easya mayĩĩ manamba kũathimwa na mwana. Yeah. Na akasya methĩte maikala nesa na mũtumĩa wake. Easya thĩna wake ũnaumĩlile mũthenyanĩ o ũmwe mũtumĩa ũnaumalie aendete wĩanĩ na aolya simũ yake. Na madamu kũlika simũnĩ ya mũũme asisye o tũmaũndũ tũmaũndũ. Ethĩa kwanza mwĩĩtu mũnyanyae wongamĩte mbaka arũsio. It happens. Mena mũũme hivi hivi. Na it happens. Na easya atatũsya chati syoo kĩla kĩndũ kyonthe pai ũndũ mataaĩka. So akũlĩte atĩ, ailĩte kwĩka ata? Akole mũtwaano kana aendee na mũtwaano? Na easya akũlya mũũme, mũũme anakililye ki. Wa nũndũ kwalasya ũketha ndũ ũndũ ũngĩ ũlea na ndwĩtĩkĩla na ndũlea na ndwĩka ata. Tũyĩtĩkĩla. So easya mũũme analĩle piũ. Akũlĩte atĩ, nĩke ata? Kau nĩw'o kĩndũ kĩĩ kĩndukĩe. Ĩw'o kĩvindu kĩtulilye kwĩ mũthenya. Na nĩ mwaka ũmwe in marriage. Mwaka ũmwe in marriage, na mayĩna kana ona kama. Mayĩna kana ona kama. Na yu mũndũ ũla wĩthĩie i chat syake na sya mũũme. Nĩ best friend wake. Nĩ best friend wake. Kwanza ũngamĩte mpaka mũtwaano woo. Ndeke mũnenge namba yawa. Ũmwĩtu. Ũmwĩtu kĩndũ ũsũanĩe kĩu nĩkyo twĩthaa tũikũnengela mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ syũke kĩtindonĩ. Na kwambĩĩa na wathi wa Martin Mananja wĩtawa Bye Bye Mwĩkali. Nyie nĩtawa Mercy Mawia. Mbita Eastern Pupa Simba. Na kĩĩ nĩ kĩlungu kya Kĩtindo. Twĩthukĩĩsye kameme, Athiani FM, Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ, wasya witũ.